Homero escribió una historia paralela para mi nombre. Alba, tal como se define la primera luz del día. La primera agonía de si algo hoy cambiaría. Ulises jamás vino a por mí. Prefirió quedarse a la merced de la diosa Calipso, donde a la segunda estrella a la derecha vivirían en nunca jamás como niños perdidos. Yo ardí en el mismo caballo de Troya y no necesité a Medusa para petrificar mi piel. Le echo de menos aunque se encuentre a años luz. Aunque él no me recuerde, sigue siendo mi talón de Aquiles. Ahora ando intentando salir del laberinto de credos perseguida por su sombra, la de un Peter Pan con demasiados polvos de hadas. Su voz es el único sonido que retumba en mi cabeza, y el eco de mis pasos intentan rescatarle de los verbos que terminan en arte. Porque no sé si fue amor o un sueño de una noche de verano. Solo sé que perdimos señal en la frontera entre los pronombres tú y yo, definidos por la distancia. Porque lo único que reconozco es que mi despedida fueron solo palabras y que buscas tu destino en otra parte. Y como el fuego, el humo, la nada, yo desafino y desaparezco. Desato miradas y desayuno recuerdos. Descubro caricias frías y descarto corazones. Descarrío bocas, descorazo momentos, desestabilizo corduras y desentierro susurros. Descoordino latidos y descreo promesas. Me desahogo en carcajadas deshonestas. Me cuelo en miradas colocadas por desenfreno, cómplices de descosidos, desigualadas por fechas y desilusionadas por lágrimas desaliñadas. Desenamisté con el tiempo y mi voz, desnuda, se desliza entre los sonidos desarticulados de los tejidos de ese que fue corazón y sigue con su desengaño. Porque al soplar velas, dientes de león y pestañas, mi único deseo es volar por encima del reloj y colarme en su estrella fugaz. Porque ni siquiera la canción desesperada de Neruda aplaca mi melancolía. Mi único camarada es Poseidón, que me ha enseñado que a veces el dolor es tan grande que no podemos luchar contra él, que hay que hundirse y dejarse ser, a la deriva de un desamor dinámico, en devolver contrariamente cada instante de felicidad. Has de saber que mi interior es un simple reloj que marca tus besos, tus susurros y tus silencios, que es un garfio sin capitán, sin cantos de sirenas, sin huracanes, que mi mirada no brilla, que comparto contigo una nada infinita helada y que los imposibles también existen. Peter, que Campanilla te cuide, porque mi ventana ya está cerrada.